eilehíb inniuh a bhaineann leis an maidin. Sé sin Anmhaidin agus Adhmhaidin. Séad is brí le Anmhaidin dar le Tomás ó máile údar an leabhar an béal beag ná an chuid is luathe den mhaidin ar bhíonn an chrí na Gaeilge agus nar bhíonn trú in na dhéar béir. Adhmhaidin atá ag Tomás do bháildraithe éidir chuid luath seo den an mhaidin ach dar le Tomás ó máile séad is brí le Adhmhaidin an chuid dhearg den mhaidin. Nuair bhreaníonn muid sa bhfeicteoir stairiúil, ídil, the Electronic Dictionary of the Irish Language, feicim muid rud eile ríist, sé sin Adhmhaidin, Anmhaidin dar giún agus an réimír nó á úsáid an seo mar a bhíonn san ocail Bhliain mar an Bhliain dar giún Bhliain.